Thuṭhentu Bung 11 Gilead miphun Jephthah cu ralṭha zetmi ralkap pakhat a si. A pa i hmin cu Gilead a si i a nu cu hlawhhlang a si. Gilead le a nupi in fapa tampi an nei i an fapa pawl cu an hung upat tikah Jephthah hnenah cun, "Kan pa hnen ihsin ro co ding zianghman na nei lo. Nudang fapa na si ko lo maw?" tiah an ti i an hnawh. Cutikah a unau pawl hnen ihsin Jephthah cu a tlan i Tob ram ah a um. Cutawk ram i mihlothlau pawl in an thlun vivo i cu pawl thawn mi an ram vivo. Tikcu a hung rei deuh tikah Ammon mi pawl in Israel mi pawl an do. Cutikah Tob ram ihsin ra kir sal dingah Gilead hotu pawl in Jephthah cu an sawm. "Ra awla nangmah in in ho aw, Ammon mi pawl kan do ding," tiah an ti. Cutikah Jephthah in, "Kei cu in hua i ka pa i inn ihsin in dawi a si si. Ziangahso vansannak nan ton tik lawngah ka hnenah nan rat?" tiah a rak ti. Asinain Jephthah hnenah cun, "Cuti i vansannak kan ton ruangah a si. Na hnen i kan ratnak cu kan hnenah ra in Ammon mi do dingah kan lo duh zat a si. Gilead mi hmuahhmuah hi in ra ho hram aw," tiah an dil ciamco. Jephthah in an hnenah, "Nan hnenah ra tahrat in Ammon mi pawl ka do i Bawipa in nehnak i pek a si le keimah in ka lo uk hai ding, nan lung a kim pei maw?" tiah a sut. Cutikah annih in, "Kan lung a kim, Bawipa kan thutheitu a si," tiah an ti. Curuangah Jephthah cu Gilead hruaitu pawl thawn an feh i Gilead mi pawl cun anmah uktu le hotu ah an tuah. Cule Mizpah ah Bawipa i hmaiah Jephthah in an tiamkam awknak hmuahhmuah cu a sim sal thluh. Cule Jephthah in Ammon siangpahrang hnenah palai a thlah i, "Ziang hrangah kan ram in do, kan parah ziangso lungkim lonak na neih?" tiah a sut. Cutikah Ammon siangpahrang in Jephthah i palai hnenah cun, "Izipt ram ihsin Israel mi pawl an suah lai ah Arnon tiva ihsin Jabok tiva le Jordan tiva tiang ka ram an lak a si. Atu ah cumi cu pon tam lo tein in pek sal u," tiah a ti. Cule Jephthah in Ammon siangpahrang hnenah cun palai a thlah sal i hitiin thu a let: "Israel mi pawl in Moab ram siseh, Ammon ram siseh an lak dah lo. Izipt ram ihsin an suah lai ah nelrawn lakin an feh i Tipi Sen ihsin Kadesh an thleng. Cule Edom siangpahrang hnenah palai an thlah i a ram sung i feh theinak thu an dil. Asinain Edom siangpahrang cun a rak siang lo. Cule Moab siangpahrang an dil lala nain anih khal in a rak siang thotho lo. Curuangah Israel mi pawl cu Kadesh ah an um ta a si. Cuih hnuah nelrawn ihsin an feh, Edom ram le Moab ram vel in an feh i Moab ram ihsin nisuahnak lam Arnon tiva khatlam ral ah an thleng. Cutawkah an rek nain Arnon tiva an tan lo. Ziangahtile Arnon tiva cu Moab ram i ramri a si. Cule Israel mi pawl cun Amor miphun Heshbon siangpahrang Sihon hnenah palai an thlah i a ram sung tan tahrat i an ram i feh theinak thu an dil. Sikhalsehla siangpahrang Sihon in a rak siang lo. A ralkap hmuahhmuah a ko khawm i Jahaz ah ṭanhmun an khuar i Israel mi an do rengri. Cutikah Bawipa Israel i Pathian cun Israel hnenah nehnak a pek i Sihon le a ralkap pawl cu an neh. Cutawk ram sung i a ummi Amor mi pawl i ram hmuahhmuah cu Israel mi pawl in an lon ṭheh. Amor ram thlanglam i Arnon ihsin saklam i Jabok tiang, nisuahnak lam i nelrawn ihsin nitlaknak lam i Jordan tiang a zate in an luah thluh a si. Curuangah amah i mi Israel miphun hrang i Amor mi pawl a dawihlotu cu Bawipa Israel i Pathian a si. Cumi cu a laksal na tum maw si? Na khuazing Khemos i a lo pekmi hmuahhmuah na co ding hrimhrim a si. Cuvek thotho in Bawipa kan Pathian i in pekmi hmuahhmuah cu kan co ding hrimhrim a si ve. Zippor i fapa Moab siangpahrang Balak hnakin ka cuang deuh tiah na ruat awm a si. Balak in Israel cu a dodal dah lo, a do khal a do ngaingai dah lo. A do dah tiin na ruat maw? Heshbon khua, Aroer khua le an kiangkap i khua pawl le Arnon tiva kap i khua pawl tla Israel mi in kum 300 sung rori an luah a si. Kum hi zat sungah ziangah so nan rak lak sal dah lo? Nan parah thil ti sualmi zianghman kan nei lo. Nangmah sawn in in do ruangah na mawh a si. Bawipa cu thuṭhentu a si i tuihsun ah hin Israel mi le Ammon mi karlak ah thu a ṭhen ding a si, tiah a ti. Asinain Jephthah i thucahmi cu Ammon siangpahrang cun zianghman ah a ser lo. Cule Bawipa i thlarau cu Jephthah parah a rung thleng. Jephthah cu Gilead le Manasseh ram sung ihsin a feh i Gilead ram Mizpah ah a thleng. Cutawk ihsin Ammon ah a feh vivo. Cutikah Jephthah in Bawipa i hnenah, Ammon mi pawl parah nehnak i pek a si ahcun, ka ral nehnak ihsin ka ra kir tikah keimah hmuak dingah ka inn ihsin a suak hmaisa biktu cu mei-ur in thawinak ah ka pek ding. Zo a si khalle na hnenah thawinak ah ka pek ding, tiah thu a kam. Cu bantukin Jephthah cun Ammon do dingah tiva cu a tan i Bawipa in nehnak a pek ngaingai. Aroer ihsin Minnit kiangkap tiang a zate ah khua 20 rori a neh i Abel Keramim khua tiang Ammon mi pawl cu a that vivo. Mi tam ngaingai an thi i Ammon mi cu Israel mi in an neh ta a si. Jephthah i fanu Jephthah cu Mizpah ah inn i a tlun tikah a fanu cu khuangtumpha le lampha in a pa hmuak dingah a ra suak. Hi a fanu cu a fa neihsun a si. Fapa dang le fanu dang a nei lo. A fanu a hmuh tikah Jephthah cu a riah a sia in a hnipuan a thlek ṭheh i, "Ai law, ka fanu, ka thinlung i kuaiter ta ci e. Zianghrangah so ka thin nattertu ah nang ngelcel na rak si? Bawipa i hnenah amah i hmin sal in thukamnak ka tuah zo i ka pelh thei nawn lo a si," tiah a ti. Cutikah a fanu cun, "Maw ka pa, Bawipa i hnenah thukamnak na tuah zo a si ahcun ka parah tuah ding i na relmi cu tuah ko aw. Na ral Ammon mi pawl i parah phulaknak Bawipa in a lo pek zo a si si," tiah a ti. Asinain a pa i hnenah, "Maw ka pa, hi thil pakhatte hi cu i zaangfak hram aw. Thla hnih sung i thlah awla falat lai i thi dingmi ka si ruangah riahsia ninghang in fing le tlang ah ka rualpi pawl thawn kan leng ta ding," tiah a ti. A pa cun, "Feh aw he," a ti i thla hnih sung a thlah. A fanu cu fal a him i thi ding a si ruangah cun a rualpi pawl thawn an feh i riahsia lungleng in fing le tlang ah an tawivak. Thla hnih hnuah a pa hnenah cun a ra kir i Bawipa i hnenah a kam cia vekin a pa cun a tuah. Cuticun fal a him in a thi ta. Cumi cu Israel ram sungah dan hramthawhnak ah a cang i Gilead mi Jephthah i fanu zuun ngai in kum khat ah nili sung Israel nunau pawl hramlak ah an feh i an ul ṭheo.